สวัสดีบ่าวๆน้องគ្នាบ่าวจิตีนึกระลึกบ่าวๆน้องគ្នាสุขสบายจิตเด้บ่าวจมพูลูกครูเบิ่งคือสุขสบายธรรมดานะบ่าวอบอุ่นจานบ่าวๆนะให้สวัสดีดอกบ่าวๆជាពិសេសគឺបងប្អូនថ្នាក់ទី 1 บ่าเมเรียนลิมิตรุ่ยรอลไฮเหมือนเด้ยืนตัวตัวบานนะสัญญาลิมิตลิมิตมีในทางยืนศึกษาแต่เลือกดอกไลไอ้ขัดจิตนะดอกไลนาโมยให้ยืนบานแก่เรียนลิมิตมีนรีลิมิตเรียงกำหนดหนึ่งเรียงมันกำหนดให้เรียงมันกำหนดนั่นคือบ่าคือมีเรียงโซนหรือโซนนั่นนั่นดอกนั่นนั่นเนื้อนั่นให้ยืนเจ็ดดังต่อนั่นเต้า ในคราวคือยืนเจอแต่ปลาแต่ดอกถนัดที่ดอกปีปีปลูกเบี้ยคือจีมูลถ่านกึ่งระบบที่ดอกปีให้แต่ดอกถนัดเลยเตี้ยยืนนั่งบันไทม์ในเอาไว้แต่แปะปอนนั่งลิมิตนั่งบันไทม์ที่ผลลิมิตวิ่งเหมือนมีแต่ปันนั่งเองวิ่งเรียงเจเรียงระบบเบี้ยคือมีจราจรนั่งเตี้ยเรียงมันกำหนดนะกรณฑานะที่ดอกมุ้ยคือยืนดาวเลยเรียงประมาณนั้นให้แต่ดอกถนัดที่ดอกปีแต่คือยืนบันไทม์เตี้ยรู้จุดไหนดังยอดในแต่ได้เลย ตอนนี้ก็โกนวิปไทม์ปไทม์ปไทม์ปไทม์เพื่อเอาจุดแนดดังกับบอลยืมวิริทมทวัตตังเฮ้ยอะไรนี่ในเป้นี่ยืมจับดาวบ่งวัดในเมรินทำไมมือเดียดคือเมรินแปะปอนจมวยนั้นเดรีเวเฮ้ยจมวัดที่มวยนี่คือสัญญาณเดรีเวโดยยืมเรียนลิมิตจริงมึงตัวบ่งมึงหนึ่งยืมแก่ในลิมิตบ้านมึงยืมมือมึงยืมมีสัญญาณลิมิตยืมมี ยังแต่ดังทางลิมิตนั่งเรียนเรียงมันกับน็อตเรียงกับน็อตไอ้คลาจำได้ปะนั่งไงจังบ้านยังเพื่อเอาการศึกษาลิมิตหรือบอกยังกับลองมาหนึ่งยังแต่ตัวบางพิบฉบับหลอกมุ้ยได้ยังบางศึกษาออกนี้บ่บอกออกนี้จำได้ปะฮัลโหลนี่ยังจับดาวบ่บอกเมรียนไม่มือเดียดหายคือแปะปอนช่วยนั้นเดรีเวปะเดรีเวจังเดรีเว ก็วิมันครบไม่ปีลิมิตได้คือวิตรโยลิมิตมาช่วยบ่าโยลิมิตมาช่วยจังมาเกิดตัวเรียนเดริเวกราวลิมิตหายไอ้รู้เดริเวคือแตะตรงนั้นบ่าลิมิตจำลูกครูหนึ่งบอกสายผมโอนตึ้งผมโอนหนึ่งดังท่าโอ้ตามปุ๊บเดริเวคือแตะตรงนั้นลิมิตอ่ะเคยเนี้ยแตะตรงนั้นลิมิต ยังไงวิมิตเพียบแปะปอนจมูกเคลียนจังจังแล้วนี่ยังสัญญาณจังเปลี่ยนแต่สัญญาณคือจับดามไปอุติโฮเตอร์รอปัญญาไปเรียนให้ยื่นหนึ่งมีการดอกทรายเอ็กเซนเซนประตอประตอบติดกลมเพลย์รอวิดีโอได้เช่นปิดเพลย์มันบริคลับช่วยไล่ช่วยเสียต่างออกนี้ดาวไปเอากลมขมายติดตามประเทศศักดิ์สิทธิ์โดยโอนโอนได้แต่ตัวปานจมแนกดังโดยโอนโอนได้ให้แต่ตัวปานจมแนกดัง อย่างปิดประกอบตอนนั้นนะนั่งไงโอ้โหจมน้อยเล็กมวยนี่คือสัญญาณเดริเวตอุติโฮติมวยลูกครูมีนอาณาคมบรรทัดมวยคืออีกระดับสมานหนึ่งปีเอ็กดอกมวยให้ลูกครูหนึ่งเชิญเริ่มดอมไล่ไล่เอ็กเจย์เจอเตยจมนัวให้บอกสไลน์หนึ่งเลือกหนึ่งเลือกกราบหนึ่งเลือกกราบจังไงต่อยังจับดำ จังเราครูจะเริ่มดำไล่เอ็กมุ้ยคือสมาร์ดหนึ่งมุ้ยจังเอ็กนั่นจะตกตัดเอ็กออมจ้ะจังนอมเอาเกย์บานนอมเอาเกย์บานวิธีจะอีกระไรอีกระไรออมได้จังอีกระไรออมนี้มีในท่า F ในเอ็กออมนั่นตอนนี้นั่งไงอันนั้นบางยังจะเซอเอาไปคว้าไปยังไงจังเอ็กออมสมาร์ดมุ้ยยก ไอ้อ๋อนั่นคือไอ้ยังไงยอมมาจนหนูหมอกจังมีในดับปีคนหนึ่งมุ้ยโดหนึ่งมุ้ยจังสมานังป่ะปีมาลองปีปีโดมุ้ยเคยมุ้ยปีมาลองปีโดมุ้ยเคยมุ้ยเจ้าบ้านซันจีไอ้เด้อจังจะตกตายังเอาใบจ้ะจังนอมเอาที่บานไหวเด้อสมานังเอฟในไอ้เด้อจังวิสมานัง P
mà bạn bảo vốn anh ấy bọn môn cái lệ khơi nha bọn môn cái lệ khơi nha ít đứa này dừng ao bị mà bầy dừng dọc bầy này dừng mà chỉnh nùa dừng khơi nha bầy bì đó mà bọn môi đọc môi khánh bàm mà chứng minh này thả y gái ôm em này ôm cứ mà môi y gái đứa เอเนเอเตอร์คือสมานนั้นปรับจึงประสนบ่าจึงធ្វើផលធៀបលោកគ្រូយក cứ mình đây thả để ta vai nó cứ nè để ta vai ông muốn tôi chỉ nam thả và tôi chỉ nam thả để ta vai cứ smart nè y cái đứa đo đứng y cái o mình đây thả chia cầm nắn o đó nè rư cô f này x đứa đo đứng f này x o cầm nắn cầm nán o đầu này cầm nán o đầu này bạn này thay cầm nán này à, o đầu này nữa cầm lại vài nữa đo tập tên đặt ta x như đây ta x đỡ đo x o anh à, ấy cứ cầm nán áp xì đặt ta x cứ cầm nán ở cầm nán áp xì muốn anh có tra tục từ anh à, ấy cứ cầm nán áp xì đặt ta vai cứ cầm nán o đầu này toàn đấy bạn đó, này ngày, chăng, chăng mà, y character đó y character o, y character chứ pram, chẳng như đặt máu y character đó nằng y character o, đó đi khắp tơ lơ, lơ, character đó o, chăng smart nằng, y character cứ pram, đó nằng y character o cứ mũi lơ Ether, bảy, đo nâng ít ồn, mũi, chẳng sma nâng, pram đo mũi, buồn, bảy đo mũi, mán, pi, buồn được pi, pi, anh nhé. Chẳng kì ai trên bàn hàng, nè, delta y, lơ delta x, cứ việc sma nâng, pi, chẳng bên này thả, cái a trên bàn mà nhớ delta y l delta x cứ smart nó pi a pi nó nghe a pi nó nghe đại lo khơi nó nghe cái hai thả mê cún toàn đấy con vốn mê cún prap tư mê cún prap tư và này này kể này bật toàn khẳng lớn nó quả lớn nó nghiêng chia bật toàn này nè y smart nung pi x đó và đó mùi thấy nhé chứ mình đây thà ta bất tử cái này dương ro cầm nền o đờ nế chạy ao cầm nền áp xí à nó cứ kì hào thà mê cún prạp tính này bằng tuột mùi có nó nè à lấy dương mưa kra cả bảo hiểm chết tài dương chặt đoàn cụ tượng học nế nè a o đờ nế chẳng hết nâng ngày a o đờ nế lại viết trong pram muốn cù máu giờ nâng khơi thiệp chết đáy nâng lượt ạ chẳng là nế cứ sốn nế cứ ếch prim nế cứ ếch lâu bởi xanh chị ếch màu mùi đồng lại viết khơi mùi thì mùi đài mà chẳng mùi nè nè mùi nè vô lên á chứ bà xanh chi x mà nâng bay nè chấm pi bay làm lại vai dương ảnh pram chấm pi bay bốn mà pram nó lại đi chậm chẳng á chứ dương chạy chạy màu khảo
chết mà cầu máu toàn đấy nè bàn phần này chân nhưng ai cúp vào toàn bàn này nè toàn đấy cắt tam pi cho nói nhưng mà bàn cúp bàn vào toàn mùi pi cho nói nhưng cúp bàn vào toàn mùi à cứ vào toàn y mà nắng pi x đó đỏ mùi chẳng biết cứ chia mê con prạp tư hát con bốn bạc biết là mê con prạp tư mê con prạp tư mình đây là tư đào này của tôi mê con prạp tư dân bê nấy rô khinh với chữ miền chẳng biết bài của tôi màu này càng ấy này càng sạch bài màu càng sạch và sân chia mê con dân chanh màu áo với chữ miền chẳng biết đây là việc của tôi đi việc bài màu chữ mình nghe việc bài màu chữ vô lấy chẳng biết đây là việc là mê con prạp tư mình đây là cứ chỉ tư đào này của tôi vì bài mà sáng miền này tháo vượt miền tại bởi vì bài tới cuối thì vì bài mà chết miền này tháo họ chỉ vào bỏ miền ấy cứ rò khơi nhau vượt miền cái nào rò khơi nhau vượt miền thì đau thì bài mà chuyển to lắm đó là ngày anh nói dương thì dây ông pi vật to mà dương thì dây pi vật to hai công nát áp xin này nản nè công nát áp xin cứ bình nè thì mua một bài nhắn cứ đại tá ấy nhé cầm nát áp xịt nó phải cầm nát o đần nếp vì mùi tờ ấy vì mùi tờ pram nhé vì mùi tờ pram nhé bọn bố vì mùi tờ pram à nó cứ cầm nát o đần nếp thôi nhé cầm nát o đần nếp chân hai bàn chỉ dừng vô bay mà đọ mùi máu cứ khơi pi và lọ đó bây giờ mà pram đi mà đọ mùi máu cứ việc khơi nhẹ khơi buồn thấy nhé bọn bố chân bên đây thằng đặt tà vai đi dương do đầm lấy pram mà đỏ mùi hay đặt ta ít tí dương do đầm lấy bấy mà đỏ mùi chẳng hạn đi cứ chia cầm nào nè bạn nè cứ chia cầm nào hạt xít anh ấy cứ chia cầm nào order nè chẳng cái này cái do họ chia bia cầm nào order nè lên cầm nào hạt xít chẳng việc bán từ chiều mấy cuốn pram tứ này bằng toàn nè này bằng toàn chẳng tới việc thằng mấy cuốn pram tứ này bằng toàn cứ chia tự đào này bằng toàn và này thật tốt đứng về bài mà sắm cái cọ bài từ chuyến được về đại miền quân được bảo bây giờ bị chuẩn bị nhận cái nhé chương dương từ tour ba đầu tiên họ tìm mùi đi vía cứ chia sình nhà nè sình nhà đó là chụp làm từ à và chụp một con cọp sình đấy này và là đi dương mình to nơi ở tiền họ tiền phí và tiền họ tiền phí hay năng ở tiền họ tiền bay đẹp quan chỉ mùi nấm và cầm nào áp xí hay nên cầm nào ở đờ nê anh ấy cứ chụp họ chiếc cầm nào ở đờ nê chạy ở cầm nào áp xí chứ dương rô tam cân nhé có bốn năm viên ấy của bạn đi bà lấy đồng bay dương rô đặt ta ít nên đặt ta vài bán tòa dương rô đồng lại sân á bờ sân chía ít sơ rô mà đừng bà ít sơ rô mà đừng pi chẳng hết ít sơ rô mà đừng pi ông bốn ai tiền bán vì ta chia vài sở hữu đài và đi sở hữu và đi vài sở hữu đài chứng minh này thá vì ta chỉ em nấy nè em này mà em này pi bằng dân chứng cho pi nâng tư chừng lục tớ vì ta chỉ bấy cả ta nâng pi cả rế đo chỉ mùi pi con nâng pi bột nâng mùi chẳng hết chứng như vừa ca kẹt nghiệp tớ mà nâng và pi cả rế mán con bốn pi cả rế buồn buồn bày đó và buồn bày đó là pi đỏ buồn nè buồn nắng và mùi chẳng hết chẳng dương tụ tuột gì tới viên nó sâu và ngán con bốn anh ấy chỉ mùi nâng anh ấy viên nó sâu thế này nè và dương vậy tới anh ấy chỉ mùi anh ấy khơi mãn đi đọc pi buồn mùi đọc bày đỏ buồn nó sâu mãn con bốn sâu buồn nè nâng này cứ sâu buồn và xong buồn chẳng hết trời ấy bọn nó trời ấy buồn đi buồn đi cứ đập bầy này ngày đập bầy mà chẳng đập bầy đỏ buồn chạy nhớ và đập bầy đỏ buồn chạy nhớ xong buồn nè và hai chùm buồn ếch ổng mà nắng mà buồn chẳng hết chứ những ai tiên bàn mà những ai tiên bàn còn to tiết và tiên bàn còn to tiết cứ vì tôi chỉ vài ổn, mình chân, chân vài ổn thì x ổn thì vài ổn chân n này mạng cứ n này
n x on tại on mà buồn chứ mình đây là n x buồn nhé chứ n x buồn cho tới chuyển luôn tử chứ khi lá của bạn lá bấy con đừng buồn cả đấy đỏ pí con đừng buồn một mùi hai chút tuột lên những tiết mong mòn vì smile đừng và smile đừng buồn cả đấy đọc vào mùi con đừng bay sai màn sai bay chẳng ấy buồn cả đấy đọc vào mùi bay đó sai bay đo nắng anh ấy mán anh ấy bốn buồn vì đó mán bay nè hai bột nâng mán bột mùi chân vì smile đừng và vì smile đừng cái này đi sai bay đo bay do sai màn sai bay đo bay chân máu vì nó so sai sập bột mũi sai mùi chấm sai mùi mày nè nâng ngày cho những ai rô ba nè lúc khi ai tiền bán tha đẹp ta vái cứ mở ấy đẹp ta vái rồi cô rô đẹp ta ít môn của bạn đẹp ta vái môn của bạn sạch chật đấy cứ y gạch ốm đọ nấm y gạch ấy sờ rô đi là do anh ấy mà đọ nè chẳng ấy nâng ngày chấm vi sma nâng bà vi sma nâng sai sập mùi đọ còn bốn nữ chấm nó so mán nó so sam sập sam pi ấy là ngày so sam pi là ngày sam pi chẳng ấy là ngày ok cho data a smart ấy và đi on đi zero chân đi x ấy x on đó x zero và sao đi chúng ta on tớ dân cho à x tớ đó là x on chân đó đấy là ngày dân cho là máy thông đó máy tổ chắc là on mà buồn đo ăn sầu má này pi đo tới khơi má có vốn pi con tay kia ao dương ro phò thiệt say tiền nè cái ao dương ro tập phần năng chẳng dương ro tập phần năng to nè là ngày chụp bộ đi vinh chụp bộ đi vinh cứ bộ môn ro đôi tàn đi đáy năng ba mỏ bài sân chia x ro sma năng bay chẳng nôm ao kịp bán e này bay mà này thả năng vai sở đấu á là ngày chân vai sở đấu ba này thằng em ấy em này x đấu cứ em này bảy chân sma nắng mùi lỡ và mùi lỡ bảy chân ấy là ngày cho vợ x ôm sma nắng đọc chân nôm ao kỳ bàn vai ôm chân sma nắng em mãn em đọc chân sma nắng mùi lỡ mùi lỡ đọc chân ấy không đốn bà chân dương chập đám rô và data vai chứ data vai smart ấy và vai hiện cho anh ấy mặc đồ anh ấy màu chứ bên đây là do mui lượt đó đồ đừng mui lượt bầy thì bay luôn mạng bay luôn sam sấp đi côn anh ấy máu thì bạn bay đồ đừng đọt đừng rơi bị bay luôn khoai mất đấy cũng bị bay luôn biết sam sấp giờ đọt côn đừng bay sam sấp pp sấp biết màu phần nào chứ là lớn đi về làm đọ làm phở lớ và lớ sáng sập chứ là ta x ta ta x cứ smile lưng ba này đọ nè x ôm đọ nâng x râu máu đọ nâng bấy khơi má khơi phở chứ những ai trên bàn thập họ chia biến nấu và cứ đạt ta vái lớ đạt ta x smile lưng smile kê đi nè smile đừng đo purple sản xuất chai áo ấy purple trong purple sử dụng purple o máu chụp ra khi máu vào đây thằng đo purple sản xuất con chụp ra khi anh đi bay màn mùi trong bên đây thằng mùi lơ purple trong purple sử dụng purple o trong sờ mùi lơ và mùi lơ sản xuất cái nhỉ trong chụp lại vào dưới cứ sờ mùi lơ sản xuất ok chẳng vẹt cáo là cựu nâng bằng to tại mục tiết ở lớn đi dân bảo hộ tì họ bay nâng đầm bay bằng chạy bằng pi sẽ nhàn đê để về có nâng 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 ngay ba ở lớn đi dân miên crab này ăn cổ muối xài cao muối á cứ dân miên tầm lại x rô chẳng việc ban âm x rô chẳng âm x rô nít khờ là xa x rô hay nâng y x rô y x rô nít miên này tham mây vì này thằng bờ x zero nó khơi vào má là nít f này x zero chẳng á mình chẳng á chẳng rút những bóng thuộc khơi nhân vào hơi đọc bây giờ này à đọc lại cả mục nít
cứ việc cơn mà hạt hãy đây bằng cơn mà hát tôi xa tay bị mục ní bà đây ra bia cứ chưa cầm nào cầm nào đấy bà buồn tâm ấy cứ chưa cầm nào bà áp xì chẳng bờ áp bằng năng cứ cầm nào áp xì nâng đẹp ta ếch bà cứ xma nâng hát chẳng dân ta đây đẹp ta ếch nâng xma nâng hạt toàn đấy bà buồn chẳng mình đây là cầm nào biết cơn mà hạt chẳng ếch xa rố bột hạt chẳng là tùm lấy mục ní cứ cơn lá đời xa tay cao tầm lại cao nâng bộ cho mùi nâng hạ ít sâu nâng chẳng hạn mình đánh bảo vô lý được bộ đâu về để dừng cho bạn đi vô mặt đồ ở đi vinh máu cái khơi nhìn đi chứ rồi cầm nào ơn o đòn cầm nào ơn ác sĩ cầm nào ơn bạn đi vì cao là xa tầm lại một đi mặt đồ ở đi mà chẳng chẳng cái này dừng đi mặt đồ ở đi tức cái khơi à hà nâng bên nhầy cái khơi nhà à sao hà nè à hà nó kì tàng biết đôi đại ta ít vô lễ nâng này chứ mà con đi x rô chứ mà mục đó, cứ việc cao mà hạ đó bê là à ní x rô à ní em này x rô đó bê à ní cao mà hạ ba này thà x rô bục hạ chứ à ní có đồng lại này anh là cùng nó cứ f này x rô bục hạ chứ vì ba là âm ấy nè âm âm o nè chứ âm o ní miên o rồi nè rồi bao biết cứ x rô bục hạ chứ mới nắng em này x rô bục hạ anh đi chia đồng lại x anh đi chia đồng lại y anh đi chia đồng lại x anh đi chia đồng lại y chấn lột khơi cụ o là nế là bọc âm số hay nó âm o toán đấy hay giờ thì ai cũng sẽ cao màn chấn con tay dân sự kiện khơi thà ở quay để dân tự tấn con đi cứ chia cầm nợ ạ xí hay con đi cứ chia cầm nợ o là nề cứ để tà vài còn một đấng ấy cầm nào đi chỉ cầm nào áp xít đi cứ chỉ cầm nào order nề vì pro dương miết sinh nhán tăng tỷ ưu tỷ hồ một màu lẹ to đó đấy là ngày chân nó về để âm zero âm o nè việc căn đặt khát màu chất âm zero và này thang cầm lấy việc căn đặt khát màu khát màu khát màu khát màu chân đó đấy là ngày kiện tờ chân chân mình đây thang bằng sân chỉ âm o nè này âm o á nó âm ong đi việc căn tay làm cơ khất khất chết và khất chết và khất chết âm sờ rố nè bởi xin chị âm ong căn tại khất chết âm sờ rố nu cái ai đâm tha đại ta ấy đi việc căn tại khất mà rồi anh nhỉ mà rồi anh nhỉ mà rồi sâu đấy mình nhỉ và chấn dư thì cái cơn tha đại ta ấy và cứ khất và rố rộng ấy rộng sâu vậy nhé bố bố vô là vậy đặt trong gì vô là vậy đặt trong gì miền này ra bởi xin chị âm ổn nè chụp nói âm ổn đi căn tay làm cơ khách chết âm sổ chân miền này ra đặt ta ấy đi với căn tay rộng mà rộng sâu nè trong gì chân á nâng ngày chân bê luôn kì ai kẹt là ní hơ thiệp kể là nếu tầm lại phò thiếp này limit x khách chất số này phò thiếp rồi viên cầm nàng order nế hay nên cầm nàng áp xí trong x số nó nghe cứ bằng cao tự chia d thì về trong nâng tài mà đồn mà muốn dũng lắm chứ đi vô mà nấy d là vế cao tăng là bình chứ nế miên này thạc d thì vô mà nấy d là vế cái trong gì thạc d thì về và d thì về d thì về này và a là cúm y gạch sma nâng e này x trong trong a trong x rô nâng d thì về trong x rô nâng k nà k tới trên dùng này nè nâng ngày k nà và k nà phó thiếp và k nà phó thiếp và cana phó thiếp limit và cana phó thiếp limit limit cana phó thiếp limit delta x ở delta y rồi delta x này cho nghe nâng ngày bà delta x cứ khất chất x kì khất chất sống ủa mọi người chẳng hạn được bây giờ là ta ít khách chất xấu nguyên biết ta khách chất nguyên đây ra dương trời ta rõ limit nè ngài mình chân
chân cái này data x khác chân số chân mình này gặp hoa thiệp limit này à năng này limit này hoa thiệp nâng cái này x khác chân số à năng hay bằng cao tới chia derivative trong chừng mực nâng chân mình này gặp derivative trong chừng mực nâng cái này dương kẹt là nì à hay kẹt nì tiết các bạn đây nè hay kẹt là nì máu nè nâng ngày kẹt là nì hoa thiệp limit đại ta vai lơ đại ta x bờ sân chia đại ta x khắc chất ấy sầu chân bên đây hà chứ kệ đi cho mày cứ d thì về trong x sầu nè f prime đi thì hao thạc d thì về trong x sầu đừng cứ small đừng limit nè dân tao độ họ chia limit nâng ngày rất là limit để họ chia các bạn này bây giờ ta biết nè để dân số snap limit để họ chia bên số snap á chẳng như đặt biệt đi mình đặt chân mình được bạn chôn chôn mà chẳng như đặt chân mình đặt ra như tờ kẹt là ní limit và limit nấy họ chia chân mình nhé là ngày họ chia và họ chia của việc mai dân vì chôn mà sẽ dân được xem số chôn mà và lỡ để tăng cái mình trong gì chân ấy là ngày chân dân do việc họ chia nhưng mà đặt một mình liên đây khác như tờ kẹt là ní limit này họ thiếp ở nâng rồi mỗi cơ dân dễ thà kẻ nếp họ thiếp limit à nâng của bạn này chứng á vì át tình này chẳng quỳ chẳng như tờ kẻ nếp limit này họ thiếp ở nâng chẳng cả nà data ấy data x khẩn chất số này ấy này data y l data ấy data x ông muốn vô là quay cho nhóm gì chẳng cả nà họ thiếp data y l data x dân kẻ là nia limit này là nâng tới cái này x data x khách chân sâu nâng quý bằng cao tới chiếc d thì v nè nè d thì v nè trong chùm nó nè x rô chân d thì v trong x rô nâng nè chôn mà này là bảo viết hạ d thì v này ác là công y smart smart n này x trong x rô nâng càng nà kẹt nè limit nè kẹt nè limit này thọ thiệp nâng bà là sân chia data x khách chất rô chấm cái này nâng ngày chấm bay là dân ban và đằng hai anh ấy cái chuyện vô mình này vậy hãy cái chặt đám bay to thì là bay cho mày cứ bị smart nâng đi mình data x đến nâng đại là khách chất ấy rô hãy dân tiên mà bà dân tiên mà dân đằng hai gà anh ấy cái chuyện cầm nái rồi bò o là nè chứ cầm nái rồi bò o là nế thì dân vô anh ấy mà đo anh ấy mà chân nâng ngày của dân tâm thì nhà là ngày tạm chân x rô bột ấy x rô bột hát mà đo cái nhé dân vô o đờ nê thế mà đo ở điện cái nhé đo thằng ấy n ấy x ấy x rô hơi chay ơi data ấy data x to nè nâng ngày chay ơi data ấy ta bất data x tính dân đang hơi cứ miền này thà dân trâu do tầm lại đi mà đo tầm lại nên chắc hơi đặt tại trong những chân á nâng ngày chân dân đặt chân nào chân dân một cái quan trình dùng này à và ta quay là cái cho chất do từ pra cứ cái pra ở trẻ con bồn cái pra ở trẻ cái pra thà nấu nè cái cho chất á cho chất cho từ pra nè cứ em này x rô nâng cứ smart nâng limit mà đặt tại x nè cứ bị smart nâng ha dân việc này ha thì cái pro viết chỉ cầm là ngạc xin chân bên đây là ha khách chất ấy sở rô này e này kê x rô và bột ấy bột ha hay bắt đo ấy kì đo nắng nè e này ấy e này x rô toán đấy nâng ngày hay bằng chai áo đặt ta ấy chân đặt ta ấy ít smile kì viên mặt smile ha thôi nhé nâng ngày tam bất dân trình luôn đi lơ các bạn đấy tại vì chuột anh ấy chân dân gì là hốt vào đòn này màu chân đấy đấy nâng ngay nè là ta x thì small hơn ha chân bên này thằng limit ha khẩn chật số e này x số bộ ha đo nâng e này x số lơ ha chân bên này thằng viết cái chuyện d thì v trong trường mực nâng chân trên a là mình d thì v này a là cung y small e này x trong x số ca này dương kết là niên limit này thọ thiệp ở nâng máu dương kết là niên limit này thọ thiệp ở nâng máu
rư muôi cò dương kẹt đi phò chiếp này limit nâng máu cứ dương khơi bật nâng bê nâng hai à nâng hai nè nè à tặng ngon nâng nè vi chia đê đi về nè vô lấy nè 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 vô là bây giờ trông dễ nè tặng ngon nâng vi cứ chia đê đi về trông chừng mất x sổ nâng thay đại trình lọc là bỏ dương cư trình lọc bật nè nè bật nâng cứ chia trình lọc ai mùi toàn đấy này chân đê rồi về nước đê rồi về nó lớn chỉ lọc ai đâu toàn đấy nâng này chân sờ đọc màu dương tôi tua bán trần lưu bật nâng thà bởi sân chỉ dương đê thì về trong trầm ngực ít sờ đọc nâng tô tài limit hạ khẩn chịch sờ đọc ê này ít sờ đọc bột hát đọc ê này ít sờ đọc lỡ hẳn chân là mình ít bà chả mấy bộ đọc dương dọn đi đồ anh đi máu hơi chay cho anh kia hà chân dương chăm bà đây chăm bán đã xa ấy đã xa thì muốn dương miên sẽ nhắn ở đây thì bị hơi và lấy dương tiền ban tới chuyên dùng mình này chân có bốn căn là chăm toàn đấy toàn là vậy là kêu dễ đấy là ngày còn đây là về đây là kêu tiết tiết lúc kêu nâng lúc anh ấy cháo lúc kêu nâng chặt đàm miên là tì hò ấy là to to tiền đấy nên ngày dân chủ đã đi họp đó tập tiếp của cắt sân á nên ngày cắt sân và ở lại đi lúc rồi ở cũng muốn chuẩn nằm môi thà còn toàn ta tê ok nè trong xro đi nhé lúc rồi cũng còn toàn ta môi nè để toàn ta năng cái gì ú còn toàn ta năng sai cầu cái gì cũng không cái gì trong ông xro đi lúc rồi cũng còn toàn môi cứ bật tuột tề cứ pa đừng xài cáo cứ trong âm sầu nè chẳng hết chứ là nó cứ tề và tề và tuột tề nó ngại và chứ bật tuột tề nó cứ chia bật tuột pa cái pa hết bọn nó cái pa hết pa chụp môi cái kề pa chụp môi nắng bọn nó cú vẫn đấy nè cú bật tuột tề nó mũi pa chụp môi nắng xài cáo xé nó cứ cạc xé trong âm sầu nắng miền này thà áp sinh viết cứ ấy nè ấy sầu bạn này thà ba trong âm sầu là miền ở áp sinh viết cứ ấy sầu chắc dương vậy là trong ấy sầu mỏng tử tuấn á viết cứ chia bằng tuột mũi để cắt tam ấy cắt tam âm nhé chia bằng tuột mũi để cắt tam nội âm nắng đại miền mê côn prạp tư chạm tốt á bằng tuột ba sai cao trong chồng ngực mũi đại miền áp sinh ấy sầu nắng cứ trong chùm mật nắng cứ chia đê thì quê trong chùm mật nắng tầm một đồn phổng đồn chấm á nâng ngày chân mình đây là mê côn bạc tư là bò viết cử F prim này x rô chân mình đây là F prim này x rô nó tí ní cứ chia mê côn bạc tư này bằng toàn ba nè bằng toàn ba nâng cra trong âm rô rứ có x rô nâng trong chùm mật nâng toán nè nâng ngày chúng tôi muốn cất súng quan tốt ấy anh ấy súng khăn nè bà súng khăn nè đó về dương lo sáu bảy ca và toát bát anh đang chìm người mua xèn anh đang vẽ cào ấy toàn đấy còn đời ông vô thà bằng toát mũi ba chục mũi đang cào tròn chục mũi nè anh đang hơi nè mê côn bạc tư này bằng toát bát đang cào đó cứ chuyện đế đi về bà cứ chỉ đê đi về trong năng tèm đóng chứ đê đi về trong năng và tuột mũi ba sai cao trong năng cứ chỉ đê đi về trong chừng mất x rồi năng toàn ấy chả bán đấy nè nâng ngày chân dương bàn quan dùng này đê đi về hai và nhạc đi riêng hai là lớn đi chân chừng năm rương mê quân prap tư bọn tuột ba hai nâng sai cao trong chừng mất âm rồi năng rương có trong áp xin năng vì tôi chỉ mê quân prap tư này này nè này của tuột ba hai nè cạp nó cứ chết đê rồi vết trong xro nè dù lắm nè nè ngày ở lại bây giờ chỗ đâu thì họ thì thì buồn bà ông bố tiện thì buồn thì họ thì mũi thì pí thì bay hai ai ở trên chỗ thì buồn mà này thà dương kệ rộp đê rì về rộp đê rì về này y gạch sma nâng e này ếch nâng cứ sma nâng ba x kề ba trong x số cứ sma nâng pi toán đấy tam vô
mình này phương tam thì dùng mình này chẳng hết là ngày chẳng dân riêng dùng mình này nữ dùng mình này dân riêng đấy mình này còn bốn bà chẳng trong x mà pi chẳng dùng mình này bao dương mà chỉ còn dùng mình này sần cứ x thì ở dân phương tam dùng này nhé cứ bạn x đấy cứ hạt bà còn dùng này sần hạt thật chất số này ấy bà dùng này bao dương bà dương đặt chơi mình nhé dương đặt bao khổ mất bà không bao khổ tịt nhé cứ e prim này x rô nắng dương đặt dùng này cái sân á nâng này chân d thì về nè d thì về tròn x rô nắng cứ chia limit bà limit ha thật chất ấy thật chất rô này e này x rô bột nắng mán bột nắng há đo chỉ mùi nắng e này x rô chạy cái ấy chạy cái ha chẳng ấy nâng ngày ok chân là đi dùng nấy đấy đấy chân như chặt đá mỏ kệ như tầm đo mỏ thì ai tiên bàn f prim này x rô thì x rô mán pi chẳng ấy chân như đây chặt f prim này pi chân như sma nâng bà như sma nâng limit ha thật chật rô này này ấy con bốn bà mỏ dương tạo số bùa sân á và bỏ này ấy e này x rô bột hạt chân e này pi bột hạt chân e này pi bột nâng hát đo nâng e này pi chân đi khắp lưu tích từ chân mình đi thật e này pi e này x rô nâng chân là đi hát thật chất rô chân á hai chạy cái ấy và chạy áo hạt bốn bốn vô lệ anh đi coi là chân đua chân sân á mình đây thằng xe rô chứ mình pi chân pi bột hát đó chứ mùi nâng e này pi chạy ở phần nâng nè chạy hà nâng chân mình đây thằng limit này hát khách chất số này e này pi bột hát do nó mà chuyển đồ chô nâng nè hay e này pi ní cho pi mà chuyển đồ chô là kẹt nè limit nâng tất khơi nhỉ dư lẽ cô dương riêng limit hai ai chân cái sma nâng limit hát khách chất số chân nè này cái mỏ chặt đám tiên ở về trong áo e này pi bột hà chân lại x đi dương chỉ nuốt đau nè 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 chỉ nuốt đau ở pi bột hà chân ấy nâng này pi bột bột hà lớp chia ấy lớp chia cả rè đo nâng e này pi bao đây làm bao nhiêu lý e này pi mình lại x đi dương chỉ nuốt đại pi chân pi ấy pi cả rè chân lớp ấy bao nhiêu lớp hà ở đó chúng mình limit bao nhiêu này dương do hai khách chất sông nhưng mà chỉ nùa sông pi bột sông pi pi rễ buồn chân to to mà pi rễ buồn hè ni ni hai khách chất sông chân riêng với cứ riêng mình cầm đọt bạc sông là sông chân dương ta bằng bảy cái chi cả ta tới mày nè nâng ngày dương đặt cái chi vào cùng cả ta tới chân cái tới chia limit hai khách chất ấy khách chất sông chân là đi cho chỗ đúng môn đây kì a cả rễ đo ấy đo b cả rễ mày nè chân cái tay chỉ a đo b cả ta a bột b chân bên đây là mày pi bột ha đo đằng pi cả ta đằng pi bột ha bột mà anh có rồi bột pi chân ấy chạy ao bà chạy ao chạy ơi kì chạy ơi ha tay cái lấy như chị yên ơi chân cọt sân tới cũng lúc hẳn đi ba lấy nhưng mà to mà hà nè mình như lục này nè chân việt smart mà hà nè tiệt e này pi cứ smart nâng bà limit ha khất chất sâu rồi hà nè cứ a cái đấy đo b cái đấy việt smart nâng a đo b cái ta nâng a bộ b chân này một bốn bà việt a đo b cái ta nâng a bộ b mình chân a pi đo pi ní mày chạy o hết pi đo pi o chân là sau ha hay pi bộ pi ní là ngán buồn chân mình đang sợ há cả ta chỉ môi nâng nè há cả ta chỉ môi nâng pi bột pi làm buồn chân mình đây đặt buồn bột hà buồn bột há lơ ấy lơ hà hay há sập buồn há ỏ chân mình đây đặt bị mà nâng limit limit hà khẩn chật số này buồn bột bột hà lơ ấy lơ môi chân môi mày đặt để chân mình đang sợ mỏ mình đang sợ là buồn bột bột hà của hát sửa luôn hàng mà chân chân như chặt đam do hát đi do mà chỉ đua máu chân buôn bột ấy hát khách chất sồn buôn bột sồn chân smart ấy smart buồn chân cái ai chê bàn thả nốt
derivative trong pi nâng cứ smart nâng buồn nhé tại cái sân bà nè cái ở miền này tê có còn ở miền nâng ấy chẳng dừng rồi tới cứ chọn ấy vậy rồi tới khinh pi ấy đó sai nó tạm limit nâng từ đấy rồi tới khinh pi ấy vậy tại là sai ấy là sai tại dương cái ao x zero với smart ấy smart nâng pi chẳng bà sân chỉ dừng bà kê mình pra anh ấy tế trong lời là bà dưới cứ khơi pi x chả mắc pi x chẳng nhé vấn đề đặt ra cái ao mà x rô smart là pi chấm pi còn pi là buồn chấm sẽ rộng máu cứ buồn vô lỡ là ngày chấm bà sân chỉ kê pra ao x rô chấm dừng rô máu khơi buồn tại bà kê ao pra ao x rô tế limit dừng rô máu khơi pi x đó tôi khơi pi x toàn đấy là ngày cái ai lúc đi chào bàn á vấn đề là về lúc cháu thì tờ chuyển ấy em này x bột hàng bình ở bên sở rồi chẳng nhé nên ngày nó bây giờ khi áp rạp sở rồi anh ấy có mẹn sở rồi đấy nhưng mà đặt sở rồi thì tốn đấy chẳng ở chung lắm nên ngày mình sẽ ở đây thì bởi khi rạp sở rồi máu rồi khơi lệ tại bởi khi áp rạp sở rồi máu đồng lại để rồi khơi cứ chọc x hơi cái lại ní cứ x x mộng chẳng nhé nên ngày chẳng mơ được khu đạo thì ho cao ấy mới tiệt nè